Nang along pen chitha. Chinglu mepik anlo pini ke. Ekdom jo. A mobile le lang nimnelo dei. Beng anim. Nimnelo ko lake waterproof kali. Lake nahok ta kalilo, Koka along lo. Monit atum jundet aphi lo pulo tangte lason bong kepaphu kang abang aning hangpik. Jo, ekdom apirthe pen ma jo, lahai ta jo. Jo. Lapuson ajat jo, monit atum cheplang he. Jo, lason an kangchim mati jo. Lapuson ke ilitum klemkledet si keme ilitum lapuson kijui. Methang alongri along lapuson kijui athai ko-an lone kelang me pen jongsi ilitum ingri ingkrang pen lapuson jo. Ekdom akangchim, akangchim ahormu pu tangte, komane ke a family pen vang pen osomar aphan kepajui lapuson do tahai. Sitame ilitum lapuson abang klemkledet si keme ho. Madu sitame labang non nelitum var kang-etpo he. Sitame nelitum la var kang-et pu sitame anut kaprek atum jongsi lapu pute monit atum ko-ansi kevardundetji mati, ke lahai kirim lok, kevar lok kalidet. Lasi ilitum lapuson abang ke klemkledet nangji. Jo lapu-an apir, la kadokave ta jo monit atum thengkang phunphun det. Lasi neli sitame sak akjong dolo. Lasi lapuson abang ilitum klemkledet si keme. Athe ladak Koka along ko-an lone kelang alon kedo, ko-an lone kangthir ekdom ladak prekjek kelang athai. Lasi ilitum lapuson jongsi arlong along varcho pulo tangte komatne ke apiso osomar pen kevang atum asonson ke osomar kachirimdun tong thekthe atum pajui nangpo atum asonson ke sak ari mati ding ke sisa ke abit do madu ta. Lasi lapuson abang ke ilitum madu ta klemkledet nangji. Lasi jo lapu-an ta langtha. Lahai ke non ke nelitum abang ke var kang-etpo he. Sitame konane ladak adim thepik mati. Lasi halahai adim mane kopilo puji, along kaprek ke thekdam-et-edet tahai mati. Lasi lapuson abang ilitum klemkledet si keme ho. Lake sisa ya atum aphan langtha jo. Itum ke kijui adim, bang ke chainong apak si nangvi. Chainong apak si nangkokthu jo. Langtha la-an khai no latum. Ilitum ke kijui athai pu ko-an lone kepangthir nangji pulo atum ke chainong si nangvi, chainong si nangkok ro. Lapuson henlo. Lahai atum aphan Karbi Anglong pen lunglap nangji padim ke lahenlo. Lahai chainong phi-ing kangpo, i kangpo. Ladak angkri nanghongpo. Sitame lahai atum mathathe, monit atum lahai di. Ekdom chainong apak si nangkokji nangpaphi-ingji lasonsi cheplangdet titi. Lahenlo bang akhei aphan chak nangne padim ke. Langtha jo bang ke. Chainong si nangvi, chainong si nangkokji. Lahai ami atum hedi. Ekdom kematha ta kosonson isi matha dam mate he. Ining kang ta meme. Alang kangsam prekpik. Jo. Haladak pen nangkelang abang ke dak lom ke alang akelok nangsun tuk aphi abang ke. Mobile jok, lu abang ke akilir cheplangdet. Lahai atum aphan paklang ponpelo. Neli vet chepaklang pondetpo. Pini ke ning arongpik anlo ya. Tengke sempui hom van lok si bang pho throk kachet thak pule mati. Tong ta lang lam ningje no. Lake Rangsi Ingti Kathar. Kalilo, chechalo. To, pini nalo itum ba. Koka. Koka along itum kechoson pipilo chovan. Do, hodak si do, hodak si bilam no la, chelu la. Hor pini vanve di? Ho, vanve. Hor dunde. Lalo hor pini abang ke junai kijun ta. Hola, abong chumang lo. Sitame lapuson. Oh, sabun. Ot kechepalang nu abang ke nangne. Sabun chingki thelo ko. Sabun abang chingki thelo jo. Bang rapet ni la mobile lang nimplung heno lake waterproof kali. Lang abang ke. Lalo. Lasi tovar nai jalo. Ahok lo. Mane neli ke vangve pilang mati. Alam abang ke dak kevang de le kam mali de ke ho chongda nangkok ke. Hapta dak lote ipok aphan ta chematha nangkok. Kijui lok aphan ta apor chepire ta chokche, juji ta chokche, lasi. Lasi nai vanlo, nani driver abang choi chingchoi langpo. Langlo. To. La, nang along pen chitha. Chinglu mepik anlo pini ke. Ekdom jo. A mobile le lang nimnelo dei. Beng anim. Nimnelo ko lake waterproof kali. Oh, ko labang ta ke mo pen ta laso photo, laso photo, laso photo. Nalo di po, ne long bak di kok lang dei. Dak ho dei. Ne arlong thak bat kok lang dei, guys.